Nupa, nangbu karamba jibano, mafamsida kaidoba laklibano. Umangsigi mayayda hawriba fajaraba lay adu hekpa lakchabani. Is kari haiba aikhoi mayamgi thawai ni khanduna ningthina thamliba lay adubu hekpa lakpani haiba. He nupa, konungda chasi. Angangsa, asumna adumak laybadi yaroi. Anabase asum henjalakpa tare. Khura, yengba yabasu yengle, phagani da hai. Adubu hakchanggi phibamdi phagalakpa haibududi haujikidi oidri. Noi khura su paulorake ngasigidi chatnaba tawrage ko. Yam hena su khanjinganuda chak isingado chathoknaro. Mangan, mama mapaga makhoi ahumkak leijabani. Khanghaudana mangangi paba asi karino khangdaba laina amana naduna leirami. Ima, pabungna chanaba marupsinga nga pharuge. Lokpakta nga bayamna phai haini. Mangan, marupki pabadubu hakchang khara adum phagatpro. Kari haigadabano khangdreda marup aikhoi khurana hayengje yamna haiba amaiba ama purakani haina imana tami. Pabungna bunaba pharabadi aiga imagasu kharadi wakhanse nungaigadabani. Pharese marup yam hena su khanjinganuda kanaba tawrase numit tagadore. Ibema, magise khara lugadori. Hidak ama khakna natrabadi atopa pambai leitre. Ozamaiba, kari karamba pambaino. Aikhoida takpiyu. Khul asidagi mamang pangna chatlaga khul ama leiribase lanthokpaga umang ama lei. Umang asi yamna khudong thiningai oiba mapamni. Umangsida chatkhiba mi amata halakhidri. Umangsigi mayai chapchana yamna fajaraba lay pambi ama hauri. Masigi lay asi hektuna pijarabadi anabase thuna phagani. Ima, pabunggi anabase phanaba nacha umangduda chatuna lay adu hekcharuge. Mangan, yamna khudong thiningai oiraba mafamduda imana ichabu harau karamna thagadoribano. Ima, nachabu thajaba thambiyu. Nacha soidana yumsida halakani. Mating mathaunada saithanaribi maitai imana karigi pungni sontharibano. Nachada thauna hapiyu ima. Pabung, nachana halakpa phawba warsuwana ngaibiramuko. Nacha sacharukige. Imagi sana, mangan, ichana chatliba thabaksida icha mai paktuna imagi nakta tekta kaiduna halauko. Napangkana yauli, chekshina chalo. Taibang sembiba makpubu thamoida lachaduna khurumjo. Icha halakpa imana ngairamgiko. Hoi ima, nacha mai paktuna hanjarake. Nacha chacharukige ko ima.
Imagi mangan, ima di kawidana, ima manam nambiki kilao. Mangan leptana sum lakpana umang adu yausilakle ware haiduna mafam amada numisile naba tumpham chapam semle. Yengu nupa mangda uriba nupa asi umang sigi mayayda hauba yamna phajaraba lei adubu hekkani haiduna laklibase. Mahakna chatpada achauba uche umaibibu thengnarabadi adumang mahakbu hatkragadabani. Mabu hatanaba pambaidi amata leitabra nupa. Lei umaibina mangonda pakhong amakhak changani. Maduda nupa asina phongba ngamlagana mahaki lambi thadokpikini. Aduga ngamdaba thoklagana mahakpu soidana hatkragadabani. Ngai kho nupa nahak mafam sida kaidoba laklibano. Sakhangdaba chauro umaibi aigi babungdu yamna kanna naduna lehaure umang sigi mayayda hoba phajaraba lei adubu hektuna pabada bijarabadi naba phagani haibadagi lei adubu lawba lakchabani. Mafam asi yamna kudong thiningai oi haibasi nahak khangdabra. Mafam sida lakpa mi khudimak aina pakhong ama chali. Phongba ngamlagana nangi lambi thadokani. Ngamdaba thoklagana nangbu hatkadoribani. Wari hana lirage munna taw anirak haloi. Yamna phajaraba leikol amada masak matauda yamna thirabi but nupi amana lei khara lono hekami. Asomna leiringaida leikoni mapu adu laktuna phajaraba lei adubu hei haiduna but nupi adubu lei olo haina sap torami. Khudakta but nupi adu lei olami. Adubu leikoni mapu adu yamna mipaibu forami. Adudi hayu nupa leikon sida lei onkraba but nupi adu karamna nahak masak khangani. Aduga leikoni mapu aduna mipariba karigino. Chauraba umaibi leikon adu yamna phajai hairabanina lei singdusu onthokna phajaramgani. Adubu but nupi adudi masak matau phajade hairabanina khwaidagi thiba lei adu but nupi adu oigani. Aduga leikoni mapu aduna mipairibana mahaki phajaraba leikon aduda but nupi duna onba athiba lei adu ubada phajaraba leikol adu mayeng tare haina khanbanani. Nupa nahaki pakhum taabada aihak yamna pele. Mamangda lakiba taibong miyoiba singdudi aibu thawai usittaba ngakta oibana aina makhoibu hatkibani. Adubune nupa nahaki lambidi aina thadoklabani. Nahak mangon oyuko. Mangana asum lakpada yamna ngakpa thawdok amagasu urami. Taibong miyoiba aikhoiga chap manaba adubu aikhoi miyoibadagi pikpa jiba kanglup amagasu thengnarami. Ibema Rajkumari ada hangdong lamboiba ama aikhoi tamna lakle mahakna aikhoibu soidana hatkiba tare nakhoi ama ani tawduna Rajkumari bu konungda puduna chatkro. Hangdong lamboiba aduna miyoibadagi pikthaba apikpa jiba kanglup adubu hatnaba tawraklami. Adubu mangana kanbirami. Mangan ubada apikba jiba kanglup adu angakpa akiba farami. Nupa nangbu karamba jibano mafam sida kaidoba laklibano. Umang sigi mayayda hauriba phajaraba lei adu hekpa lakchabani.
Is kari haiba aikhoi mayamgi thawai ni khanduna ningthina thamliba lei adubu hekpa lakpani haiba he nupa konungdu chasi Rajkumari na mapa ningthauda makhoibu kanbirakhiba mangana lei hekpa laklibani haibana chingba wafam pumba tamlami Sakhangdaba nupa nahangna aikhoibu hangdong lamboibagi makhutagi kanbiraklabanina nangisu akhoina mateng pangani hayu karigino nahangna aikhoigi thawaini khanduna thamliba lei adubu hekpa laklibadi Iningthau aigi pabungdu yamna kanna naduna leihori lei adubu pijarabadi anaba phagani haibadagi khudong thiba kaya thengnarabasu lei adu tabu phanglabadi haiduna laksabani Phari nupa haudong lamboiba adu aikhoina thadokduna nangona sayeng tawbani nangi thamoi sengba thaujan hebana tawda aikhoi pele mamangda lakhiba miyoi singdi aikhoigi mateng amatta su panglamde maduna makhoi kaina chaduna sikhibani lei adubo aikhoina thawai piba lei haina kawi lei adugi makongda kai anikak aikhoina sanganduna thamlibani chasi aiga punna lei adu hektuna nangona pige Is lei asidi tasengna ningthi jakreda iningthau yamna nungaijare ai amu iyum maikai pangjakhrage Nupa naha ki pabadu lei asi pijabadagi naba phaba oresanuko chalu chalu Asomna thaujan hairaba mangan Masagi lausingna lei adubu pudana yumda halakle Ima pabung nacha lei asibu pudna hanjarakle pabung naba pharagadabane Ichana tekta kaidana halakpasi ubada ima yamna pele Lei asigi matengna mangangi paba naba pharami mapana hanagi punsida halaknabada makhoi yamna harauna nungaina leikhi Mayam channel asibu nusibiduna subscribe toksanbiramu Mathang video da muk thengnarasi mayambu haingai leitana thagatjari